abono muya kosok ini kanai di okay. Hi guys, hai nyo hai lam sugo norong no taisa ni ketal vlog go ge bahai tong norok kha khayu kaham no tong na hine gang bo kaham no gai tini ni vlog go ge norong no ang muya ni recipe phunung na ge muya duita recipe ta muya ni ekta hinge cha khoi tai kaisa gai chini traditional chini chal tai kaisa tripura rong ni gai obo norong no share khainai tini gai norok se sak nai tong di norok kha khayu norok sa sa no hine gai ang tabuk start khaikana gai tho nai tong di season pai muya nai di bahai ke man khang muya koloma pura ani soman logo na ani soman logo muya siari bo onek bangjak ngai sadar chumjak ang ko nai di obo tabo ang songnai muya snamla ni ready khanya nai masna gedi muya log mani bagai solamai je maya ung tongkha na gedi ekdom bahai ke snamnai ung tongkha ekdom koloma muya hingkai obon bagai khuk to gya slam to gyang tongkha gai rana bora to gya gejaro hingkai ang to phano kosto mosto kai snam ka hingkai norok kisa soya sangnai tongdi blog no hingkai ang jot to share khai tongnai norok no ang bahai ke song jot to phunui tongnai hingkai kha khai norok jajaga no hinoi kai norok kisa nai tongdi hingkai snam bai gana ang waisina snam bai phunuk sinai Chale ka khado kotma blamuya koloma hingkai bok kongma mangta bosung hingkai pha je bang sung tonna hin tongo 2 din goi tonai ta ama ke tonoi chana ni hin tongo tai man khang ke cha khamong tai kong sa chu bo chana ni gabono tui kisa somgana tui chomui pai kha hingkai mulai bo kisa phuina harka mulai bari ni hingka mulai rei songai miya bo mulai chakoi sonjaka hingka tinkai ambai omo songnai hingka nai tongdi ang bahai ke song norong share khainai mulai no khai ai gulu gulu khai snamai rukha muya ni system khaino hingkai miya bo hai ke no songai jago hingka ani video jajagi tong hangke ba kisa like khai rindo norong no request khayo like share khai redi sugana tai waisa sunai aro tini hingkai chakpino waisa not box hawi songnai do miya ke alada style ke song tai kaisa alada tini songmani tai kaisa alada khai songnai okay aro suthare itu chakhe megla onla ko tabo box er nai thapa hol musung kha already no gai thapa box er kha tabo kai arang man no khai tabo kai bang sung to nai to sla daoi एक दिन बाद 1.5 दिन tongnai ta gura kai snami tong tongara ang khai kano olia 2 दिन bagi tai khulu gya dal ki sari rujak gai moi kutuk sai tongo dal burujak chakhiyo dal ro khaise thogo hingkai dal loi chadi norok bo haising bulai rui rukha munna nai khangkai ba haising bulai rukha tabo haising bulai rui srap cha tonoi tiklai sinai hingkai ani muya 2 दिन ka khai ko de ahai color ong sakamane kisa norom ong sakata gabon tabuk suai songai ang pogish tongkha tabuk phungo se jana tongmani hingkai tabuk kai saring nise mami songna naikhang aboni bagai tabuk se muitongo
गाबोनो संसिनै आं दाबो गाबोनो अब tam tam rui संनाय नरम फुंनाय द ko abon bag mairung tuisam dak ko अब tabo suka or je somi to nan tine riliata buikhai hino abono muya kosok hini kosok gya abo sok gya eri abon tabo songsinai yang butui ang phantok songna hinai butui bok samani oi mai je yang kun phana tui shabi khibi rusne phantok ni bag mosor bai tui bok samani tang gabu songsinai ang tabo Kutu ini alu butuh sari rezak ani busani bagai awan dulu rupi kang tabu awan dulu ruwoi kutugya kota awan dulu rumah nih kan butuh komung thangka gai abono tabuk serapca songgoi erpore sombas runai ya tuh pok banget nih harus bisa congkai kan ya korban kah or serapca songgoi tikai sini có xong bây giờ thêm cái này đi cái ini nih mui mui abang sung bai phantok baja aba ang chana hintu mani atai betongo okay mai chakana ani favorite muya bangsung वैसे जो तो मुई नो फेवरेट अब वो फेवरेट नि बिसुंगो काइसा ता